Janaka warna lampah Inggih, Ratu Ida Dané para pangrena sinareng sami. Nénten ja caritayang titiang, sapamargan anggan Ida Brahmana Keling, rikalaning Ida nyujur jagat Bali. Ya. Né mangkin jaga caritayang titiang, kawéntenané irika ring jagat Bali punika. Wah. Sané pinaka dados pangenca jagat Baliné duk kalané punika. Wah. Dalem wetu rengong nami. Sané dados tedung jagat, irika ring jagat Bali. Duk kala punika wantah anggan Ida sané mabisika Dalem Watu Lengkong. Nah. Genep maring Gélgél Puri. Yan mungguing raris purin Ida Dalem Watu Renggong wantah irika ring jagat Gélgél Pura. Lintang suéca asih tuhu. Ri sapamadeg Ida Dalem Watu Renggong ngenca jagat Gélgél Pura niki. Dahating asih kumasih sayuwakti anggan Ida. Ya. Sinung sungin para panjang. Taler anggan Idané kasungsung kasumbung sayuwakti antuk panjak-panjak Idané irika ring jagat Gélgél Pura. Panjaké panjak. Riantuk Ida Dalem Waturénggong kalintang tuku asih ring panjak Idané, taler panjak Idané dahat subakti ring anggan Idané. Ya. Jagat landu. Nénten kirang. Sandang pangan. Mawastu kawéntenan jagat dukalaning punika, teduh landuk gemah ripah loh jinawi. Ya. Inggih, né mangkin jaga pacang baosang titiang, kawéntenané irika ring jagat Gelgel Negara. Wah. Ida malu Rikalaning duk punika, kawéntenan anggan Ida Dalem Waturénggong, maruman makadi para pepatih-pepatih Idané. Ya. Ida lungguh Makadi anggan Ida Dalem Waturénggong sampun malingga, malinggih irika ring balé singgasanané. Ya. Saha kairing olih panglingsir-panglingsir puriné makasami, Bagawanta puriné ring jagat Gelgel. Taler kairing kajangkepin anggan Ida antuk para sutriné, para tukang bantené. Ida Dalem Ri sasampuné jangkep para pangabih-pangabih linggih Idané, irika ring balé paseban, né mangkin ngawiwitin Ida Sang Prabu ngetélang pawecana. Manut ring daging pawecanan Ida Sang Prabu. Duh, né té paman, paman parekan gelah ajak makejang, sané dahat tresna sihin lah. Ané jani ada nyén pisarat gelah, nauhin paman ajak makejang. Nah, lautang, lautang jani matur paman, oh, matur kapining manira. Ané sarat Ida gelah kapining paman ajak makejang, gumanti apang gelah prasida tatas tau nyata paman. Kahanan jagat. Apan risa kamadeg gelah dini di jagat Gélgél Pura, gelah ngenca jagat dini, mirib ada nyén pakrimit panjak-panjak gelahé, apang sida gelah tatas tiwas sauninga nyata paman.